ihsanü Tsingrangba-nü yoba jüba ihsa kukhinü hütsüba tsati tsü chünye dikehrü tsiyoko dangkhidangnang kyobenung ko hütsü amüwanung khütoi. Hütsüeko nü jüthre la nyang Tsingrangba-nü yore, ihnü nührü shizi tuto chüronung cheh khakümne yore. Hütsü ihnü nührü khakümnung thrichoe yore tsü Abüdongba-nü ihsa tu nengdang sütanü thriko Abüdongba khehla yoba jünung. Nü jü kang thanyang ihsa te adesü suroba lithro la deacon thsanü nü jü kang bisarüba. Hütsü amüwanung lile. Ihsa chünye lithro la, yucho la, NBCC nüba, CBC nü, ihsa Baptist Church Council limih apüm yodaba ihsanü chünye pastor title langhonü, tutrinü, lümthinü dikehsohnungba tsü post anyüh. Hütsü hi lile. Ko ihsa apüm dikehba la thali ala mükap dikehzinung. Ala tase zi dikehzinungba. Hütsü nü jüthre la nyang ihsa akang hütsü achomüchiba khüdu. Chünye kang thanyang chungko. Hini danung e mah ta Tsingrangba-nü ala khakümnung e ko. Hiba yuku müchikyang chomüchire.